Didost aet holl tud yaouank eus eskopti Leon da selaou er gwerz nevez gant gwir devosion. Graet da Vikeal an noblez gwir vignon. Ya, setu bet zo ganet neuze e Plouilio, va zud a yoa tal er tiegezh. Tiegezh bihan. Pasal tout an tiegezhioù da poent. Bet zo ganet neuze da 11 a viz Du d'an 10630. Setu emaon bemnoz da gaout tri bloaz ha 80 davet da fin ar bloaz. An 11 a viz Du? Da 11 a viz Du, ya. Eus ar gouel national eo? Ya. Armistice. Kleier Morbet. Ah, ya. Badezet da stur. Badezet da stur dervez. E vez ket gellet da polte. Ah, téléphone. Perak e perak e peus e peus tout an oioù hir-kenañ, bihan poudek, primel kavit. Ah, ne welan ket. Ne welan ket. E toare d'hon re, e premel a yoa re niverus, quoi. Setu e ranket ober un distektion bennak. En dielloù kozh er barrezioù e veze e veze skrivet traoù evel Premel di Kabit. Ya. Evel ul lesanv evit ar familh. Ya, el lesanv a ouzhpenn evit Ya, evit nompas evit diferañsiñ anezho kwa. Ya. Ya, ya. Ya, ya setu le va dud a vu un dalc'h un tamm tiegezh. Da poent-se, tout an tiegezhennoù n'on ket bras hein. E kement war ar maez c'heller lavaret kement ti a yoa e kement ti a yoa en tiegezh. A-wechoù n'on nemet memes E veze ket un dervezh àr an douar. Er vioc'h, evit gallout gallout debriñ. Ya, ya, ya. Va dud doa neuze tri pe bevar dervezh àr Evit kaout tamm greun evit kaout bara. Te pe bet ar bioc'h, evit kaout laezh hag amann. Tamm legumaj a veze graet. Kegnon a veze plantet, kegnon, chalotez, un tammig bihan, oignon muioc'h. Kegnon? Kignen. Oignon. Kignen, ni lavar kignen amañ. Ya. Kignon. Kignen a ra c'hwi amañ. Ya. Ya. Oignon veze graet muioc'h, zoken Gwell a reoc'h eo perak eo perak e Plouneour eo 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 bet graet kalz a ognon. Un den da Rosko eo deuet da chom da Blouneour hag en doa kenteliet an dud evit lakaat ognon en o douar. Ah ya. Ha zoken, hag an aze e oa a-raok ar brezel 14. Zoken, 'm eus bet klevet ma mamm-gozh o kontañ e goaf e oa er vrezel hag en doa doa kontet ivez ba e park Biskavallog em boa lakaet dek pengenn ognon war an erv-hirañ hag em boa bet 1000 eur war pep pengenn. Setu an reer 10,000 eur, 10,000 eur ognon kea. Met penaos 'poa deuet ar poent da da zeskiñ anezho penaos lakaat anezho en disklav. Mat, en doa savet anezho er c'haratez da he hein. 10,000 eurioù. Ha gwerzhet pelec'h neuze? A vez gwerzhet pelec'h da poent-se pelec'h gwerzhet Ba, tud a yoa a lakaomp amañ petra ti marse e-barzh e Plouniour ar re o zud kwa ar re gozh a yoa a yoa tud hag a prenañ prenañ legumaj ya ya komersanted kwa ya ya A-raok ar syndikat e oa. A-raok ar sindikad. Ya, pell a-raok. Ya, ya. Joliget eo. Setu Landerc'h, ganet neuze en un ti pave-douar e bastan Beilhog. Goulenn Jo, Jo zo goulenn un dra dezhañ. Joliget eo da poent-se deja? Ya. Ah ya, da gas an union. Pat, na, na, ioa pat Rosko, na. Ya, ya. Paotred Kerlouan ne gasan ket e ognon da Joliget da verzañ? Non. Non. Ya, ar pave-douar neuze eo barzh an ti, hein. Goulennoù kloz. Atal kalz a diez poent-se. Ar boued a vez aozet war ar Naoned. C'hafe da mitin a vez tommet gant Keuneulon, abalamour d'an buan. Hag an dour, an dour, beilh an dour a plus Non, eo ket. D'ar feunteun a ranker mont da gerc'hat 200 metr. Eo ket a zour, eo ket a c'houloù kennebeut. E pelec'h e Plouneour, peseurt feunteun e oa? Pelec'h e Plouneour e oa? Demdost ar bourk. Demdost ar bourk. E Treanton. Treanton. Treanton emañ poull hag ar feunteun eno. Hag tout, tout zoken tud ar bourk a re eno da gerc'hat dour. Ya, tout da falioù da... Ya, vez ket eo ket moaien all ebet quoi. Nann. Ya, hag war an aoled neuze ket a vez vez graet ar prejoù ivez. Ne soñj bet da Sadorn e vez graet krampouezh. Krampouezh. Keuneu kant, quoi. Keuneu kant, hein. Yoker, vez graet ivez, enfin... Yoker. Ya, ya, hag... Ha da Wener, n'eo ket da Wener e reer krampouezh? Non. C'hwi eus reber ket kig e... Da Wener? Ya, met da poent-se petra e graet, e graet d'ar nahe petra... Ket petra, petra vez graet ar hariko e brezhoneg? Fav, fav, fav. N'eo ket fav. Fav glas, fav glas. Bremañ vez graet fav glas da c'houto. Bremañ vez graet fav pe fav glas da c'houto, mais haricot vert, quoi. Ya, ya, mais ar bremañ eo fer. Ar fav, ouais. Ya, ya, ya. Ya, setu daou bimoc'h vez savet ivez. Unan a veze lakaet er sal, hag egile e veze gwerzhet evit gellout prenañ daou vihan en-dro. Neuze ne vez ket deomp da vont d'ar Crédit Agricole. Hein? Ne ket deomp da vont d'ar Crédit Agricole, evit-se. Ne vez ket anavezet ar Crédit Agricole zoken. Ne oa, ne oa ket eus Crédit Agricole. Ya. Ya, ya, setu on bet skoliet e-barzh e Plouilio ivez, skol, skol Grisen, oa. Eo ket, eo ket skol all. Eo ket skolaeg. Eo ket skolaeg e Kerlouan, non? Skol an diaoul. Non, e Plouilio, Plouilio. Da poent eo ket. Non, non. Setu... Betek ar santifikat? Ya. Da poent-se, El labourer-douar en doa te bet erbioc'h n'o ket droad da gaout sikour ebet evit kas ar vugale da, da skolaj pe da... Setu on bet chomet da, da ober bankeier betek par ar vloaz quoi. Da 12 vloaz 'mañ moaien da bedeat da certificat d'études met chom a reer da da hed an 14. E vezan ket, non, e vezan ket poulzet gant pelloc'h quoi. Ya, ya, setu on bet chomet, chomet ar gêr. Petra, da poent-se e veze graet neuze e yoa ur certificat d'études supérieures. An a yoa graet gant les jouj gant no talvoudegezh ebet. An a yoa gant penaos e veze graet an Eskol Cerizet eo certificat supérieur. Ya, an iliz, an iliz eo a-gustume. Les, les navet, peus paset, an dra paset les navet? Ya. Skolaj les navet? Ya. Ya. Hag eno neuze, justement da goulenn e ranket paseal an examen-se, e ranket kaout da gontañ soa pe un dra bennak e brezhoneg quoi. Hag eno e moa bet choaziset neuze petra pagan pagan petra na Ar c'houer hag e vugale. Emañ bet abalamour eus ar pezh. Lavar hennezh deomp neuze. Lavar anezhañ deomp. Hein? Displeg anezhañ deomp bremañ. Ya, d'abord da. D'abord, da Hag a piv pa desket an rei e skol? Gant ar petra da poent-se e-barzh e Plougneour edo Paotreoure a yoa paotr a yoa sañset person e Plouneour, an aotrou Konk a yoa e a yoa e Plouneour giz person hag a veze ober kategiz deomp en ur bep sizhun. Met ar c'hategiz e-bad e ket pell. E-bad e ket pell. Goulenn a raemp digantañ Un istor, aotrou person, un istor. Ya, ba, allez, un tammig kategiz da gentañ. Tammig kategiz da gentañ. Pet doue a zo? Un doue hepken, oga, gwelet a ran eo c'hwezhañ ho kategiz. Allez, un istor bremañ, setu an eur a va tout e vignan un istor. Ah ya. Ha tout e brezhoneg, hein. Ah ya. Hag e veze ket eo grek ebet, dilaouet e veze ah ya, ar spontus eo gant ar re, ya ya. E se e kalz a lec'hioù ez bet dibennet da vugale kaozeal brezhoneg er skol. E amañ ne zo ket ne zo ket e-giz-se hein, ken me 'm eus desket va c'hategiz e brezhoneg. Amañ a-wechoù e c'houlennan digalo da pet gwall-berzh a zo a Frañs. Pet a zo? Gwellberzh. Pet gwellberzh a zo e Frañs? Gwellberzh a vefe petra? Gouelioù kristen bras, quoi. Ah ya, gwell. Gwell. Ah ya, gwell. Gwell kristen. Alors, pet a zo neuze? Kristen pe... Pevar gwellberzh. Ya, ya. Pask. Ar respont eo Gouel Nedeleg. Ya. Ar Yaou-Wask. Ya. Gouel Mari Hantereost ha Gouel an Olzan. Ya, ha petra c'hoazh? Ah ya, ah, ret mont d'an avern dervez quoi. Mais pet zo? Ah, oui, ret mont d'an avern. Là, il va falloir créer galleg une fête d'obligation. Ya, ya, Fête d'obligation. Qui ne tombe pas forcément un dimanche, quoi. Et ne voe enquête d'azul, etc. Bon, ha pehejou kapital. Brezhoneg. E brezhoneg. Al lorc'hentez, ar bizhoni, an eudurnez, an avi, al lontegezh, ar vuanegezh hag an yeli. Chomet eo. Hag an hudurnez e teskez pas ar c'hazekiz ar ger hudurnez, pe amañ lavare al luxur. Hudurnez. Hudur, hudurnez. Ar bizoni. Un avis. Ar vuanegezh peus lavaret ivez? Ar vuanegezh, an avi, al lontegezh ivez, al lontegezh. Amañ eo teskenn ar gourmandiz, met hennezh zo gwelloc'h brezhoneg. Lontegezh, ya. Ar vuanegezh. Ar vuanegezh. La colère, quoi. Ah, ya. Hag an yegi, la paresse. Ah, ya. Ah, emañ unan. Ya, al lorc'hentez eo. Al lorc'hentez. An orgoull, tu vois. Mais oui, a zeske brezhoneg mat Lorc'hentez. Lorc'h, lorc'h. Ya, ya, ya. Un a vez en em c'hwezhañ. Ya, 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 ya. Lorc'hentez, A vuanegezh. Buan, quoi. Ya. Prun da gounari, quoi. Kaston dut da bopen Prez da skarzhañ. Buanegezh. Setu c'hwi 'peus ket bet desket ho katekiz e brezhoneg neuze? Nann, n'hon eus ket graet. Betek peseurt bloaz eo bet desket ar katekiz e brezhoneg? Oa ket betek betek bloavezh. Me 'meus ur c'hoar, va c'hoar goshañ zo a zo dek vloaz koshoc'h evidon-me hag a zo ganet e bloavezh 41 bremañ c'hoazh ar peseurt bloavezh on ganet. Hag a oa e skol ar seurezed amañ. Ya. Ha n'eo ket droad da gaozeal brezhoneg er skol war ar porzh gant ar seurezed, nemet ar beleg a deue bep sizhun da ber katekiz dezho e brezhoneg. Ah ya, ah ya. Skol ar seurezed. Ya, partout Va c'hoar he deus desket brezhoneg, katekiz e brezhoneg, gant ar beleg a deue d'ar skol ar seurezed hag ne doa ket droad da gaozeal brezhoneg mod all. Gant ar seurezed zoken. Bloavezhioù hanter-kant ket chommet. Ya, ben ya, betek e bloavezh unan hag hi oa, ben ya, ouzhpenn, e oa chomet a-c'houde e Louvoar. Le Louvoar a oa al Louvoar, le Courmenalé, Louvroar. Setu aes eus bet desket brezhoneg. An deiz e oa ivez da ran beleien a yoa amañ e Plougerne edo an aotrou Kilivere hag a yoa unan da Alan-Douarne, unan a Viskoz. Setu hennezh n'eus dalc'het pelloc'h a brezhoneg, met paotr-Treoure n'eus graet kalz a vad evit ar brezhoneg. Hein? Ya. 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 Peogwir tad Nicole, Yves, peus anavezet ivez? Tad Nicole a zo bet ivez gant paotr-Treoure, oh, la Doue, er sant hag an Aotrou Doue, quoi. Ya, ya. Hag edo kontañ deomp, paotr-Treoure e oa un den laouen a-walc'h, hein. Hag en-dro ya Herbert Toulouse bennak e, e o chom e Ploneour hag a kong ar person a lavaret dezhañ te alato Louis petra ma fañch e peus un anv divalo, berr, toull ha lous, er Toulouse. Emañ, emañ o ket pell o kas an dost dezhañ d'ar gêr, c'hwi aotrou Konk, Ma vije tennet al lizherenn diwezhañ, vije ket kalz bravoc'h oc'h anv. Peus ket klevet an dra? Peus ket klevet an dra? Eo. Ya, eo. Mais ça fait pas bon, hein. Une chose est claire, o prezeg, prezeg, prezeg tout e brezhoneg da poent-se. Ma veze paeet poent unan bennak da zemeziñ goude eh ben e veze e veze lavaret ivez an hini anavet un empêchement bennak da vezañ da outo hein an hini a disklêriañ din mont a-benn hein ne vez ket anv ken da anavet. Ya. Ba setu bet 'meus chomet ar gourdour da c'houde evel-se goude bezañ aet aet d'ar skol da bevar vloaz on komañset chomet ar gêr d'al labour-douar. Hag betek betek a-drugarez Er memes lec'h. Er memes lec'h? Er memes tiegezh? Non, pas war ar tiegezh, non. Me zo dimezet e Kerloan neuze. Ya, ya. Hag em eus gwelet memes tra an traoù o cheñch, leun. Hein. Poent-se vez labouret an douar gant kezeg e-se Re vuan e vez zoken, te lavaret an traoù an dervezioù hag al labourer-douar a zo diminuet. E-lec'h lakaomp e hanter-kant vloaz zo 'ba e Kerlouan e oa 200 hag hanter-kant labourer-douar. Bremañ deus dek, dek all, dek all ouzhpenn dek. Hein? Ya. An douar a vez memes tra labouret. Pet eus ti da dud e vec'h en aotrou ivez? Ya. En aod ivez Ya, ya, da poent-se. Ar bizhin a yoa par, a yoa lodennet tout e-barzh e war war an aod quoi. Bizhin pep hini en o droad un tamm karreg evit evit trouvañ ar bezhin. Atav ar memes hini. Hein? Atav ar memes hini. Ya. Bremañ bremañ eus ket lodennoù ken hein. Bremañ N'an ket distummet ken, n'an ket distummet ken memes. Non, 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 n'on ket distummet ken. Met e-lec'h poent zo bet, ar bizhin a yoa spontus, memes ar bizhin hag eus bet dont gant ar mor d'ar mintin a vez a-wechoù memes ar memes aod em eus gwelet betek kant den a-wechoù o hedal o lod quoi. Hag penaos e, penaos e vez lodennet ar bezhin-se de Mosek gant ar mor neuze? Eh bien, ar mintin a ranker bezañ a-raok ma eo lazhet ar gouloù. Ma varve ar gouloù, ni aon a gouezfe da Enez Vras, tout an Enez Vras. E ranker bezañ war an aod, memes giz p'edon er skol, a-raok mont da skol, ez eemp da weler lod. Hag e veze neuze ma yoa ma yoa kantenn kwa. Ale an hini unan da ar re goshañ da ar re a veze war an aod a gustume ober un trouz en hanter. Giz giz mont da skotenn kwa. Ale e veze troet troet ale tu a bep tu bremañ. An dud en em gonte hein. Mais il y en nemet ar baotred hag hag a c'helle kontañ o lod hein. Ar merc'hed ne gontent ket. Amañ rean hein. Amañ Plougerne rean hein. C'hwi oa ket kemese evit ar merc'hed c'hwi da. Zoken zoken e A vugale a gonte hag ar merc'hed ne gonte ket. Ar baotred. Memes zoken memes zoken a-wechoù er vamm a digave war ar vri gant gant Ar bugel bihan daou vloaz. Hag bihan gant oa marteze nemet daou pe dri miz. Hag ala emañ emañ an tro di emañ da lod. Ela ela di ker a yer en stad. O koute lod er stad. Ha petra reer da Andrei en anv n'eo ket mare ran pe touch lod? Mare ran, ya. Mare ran, ya. Ranna. Setu da c'houde neuze bon paeet tud a bep tu d'an troc'h quoi. Ya, ya. E ben e vez kendalc'het ar memes ar memes tra. Allez. Un trou all adarre, allez tud a bep tu adarre betek ma vez partachet tout ensemble quoi. Ya. Hag ar goude-se ne vez ret dastum anezho, bern anezho hag tamm karg anezho deus. Ha e oa, ha e oa c'hoazh en mare dalc'h neuze quoi. Mare dalc'h e veze ivez pa veze pa veze ar mor neuze o tiskenn hag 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 ar bizhin, ar bizhin ar bizhin en dour quoi, hag e vez ranket chach anezho gant ar rastell neuze evit kas anezho war ar sec'h quoi. Mare dalc'h. Hag mare dalc'h a gustume chom betek hanter-vare. Ro hanter-vare, pa ligad ar mor a ro hanter-vare, E vez ehanet. Tout eo ehanet. Hag An dra-se a oa e Levidig pe e Begoulven ivez? Peseurt, peseurt, war peseurt traezhenn e oa? War peseurt? Ya. On e-barzh e Kerreus, lakaomp. Kerreus. Kerreus. Kerreus, da goude ez eo da Porzh-Amir. Da goude ez eer da bank bras, Lividig, kement aod a yoa a yoa disparti, ya. Kement aod a yoa disparti. Hag unan lakaomp diac'h Kerlouan, n'halle ket mont war an aod egile. Non, non, non. Non, Bet e ranker bezañ da gomun, quoi. Ha da dro bezhin ivez rank ket bezañ. Ar re a oa dimezet neuze dimezet c'hellent ket mont amañ e Plougerne klevet unan da dremenar oa dimezet gant unan e martolod da da Ploneour-Lanvern Bro-Vigoudenn oa graet anaoudegezh zo tañsal tu bennak hag edo aet an aod ivez da sikour e dud-kaer hag e vaouez a dro bezhin du ivez Hag penaos ar garde, ar garde-côte kwa. Ya. Oa deuet e gaout da bleañ c'hwi, c'hwi n'oc'h ket ar vro, me zo nes dimezet amañ pegeit zo er miz zo, er miz zo ken, ale ploup, ket en-dro war an, war ar vri pe war an tevenn, ha e oa ret bezañ dimezet abaoe c'hwec'h miz. Ya, ya. Hag unan bennak, toi, met n'eo ket gwir, na lavaren, ya, me zo dimezet gant e vaouez ar Gerlouan hag an dre a-dal c'hwec'h miz, pas er miz, gant unan ar Gerlouan a-dal c'hwec'h miz evit ar re all. N'eo ket gwir an dre. Evit farsal. Ha te peus ket bet graet taol-chou, pa ket kontet, parce que grand Non, peus ket bet graet, non, va, Va zud-kozh eus bet graet. Ah, ya. Zoken va zad-kozh n'eus bet n'eus bet un dervezh ranket lesker ar dolz da goll. Ah ya. Hag en oa em saveteet war-neuze. Ah, ya. N'eus ket gellet degas ni war bord quoi. Non. An amzer eo. Da sikour da sikour e amezeien oa aet. Hag deuet ar mare da p'edo ar mor d'en en e izelañ, komañset an avel da c'hwezhañ hag ar mor deuet dezhañ diaes. Hag an amezeien a c'houlenne digant va zad-kozh, allez, se Jon, A oar neuze. Ya, ya, ya. No n'edon ket n'edon ket noerien e bremañ. Hag met n'o ket bet trec'h da dezhi da c'houde. Hag en oa en em laosket da vont gant ar c'houlan. Hag edo aet da aon demdost da da c'houlan zoken, da c'houran kwa hag en oa c'hell-ku ez aet arne. Ouais, penn-ar-mat hent, hein, en oa marteze 3 kilometr gantañ. Hag en em laosket da vont da c'houran. Hag en oa en em saveteet kwa. Ha da c'houde en oa kavet e gerdin, en oa kavet e-barzh e Kerema. Ya. Donc bet laeret, tud Kerema n'on ket laeret ar poent-se. Homañ zo da Drelez. Ah ya. Torlez, Trelez. Ya, ganet e Trelez. Trelez, ya. Ya. Memes tra pe deus bihan e poa bet c'hoant ober c'hwire ha tolchoù gant strouezh, non? Ya. Ya, met aze un istor, un istor all, bon, eta da sul ez omp un torad, un torad a-youlet ivez, edomp aet neuze ivez da welet en un andred hag e veze an dud o tennañ o tennañ pri ivez, zoken evit ober petra evit ober ul leurioù nevez hag e-se hag o doa graet E oa un toull hag e oa bras-kenañ hag e leun a zour e-barzh. Setu giz moused an derez an derez-se. Gras amañ eo moed dereat un daol samordi. Mordi. Hag demdost eno e oa un tamm tiegezh ivez hag O do ket o do ket a zouar gant o gant o an hini unan an tiegezh eo teir maouez teir maouez e-barzh hag unan da outo a gustume mont gant e e saout div vuoc'h eo gant div vuoc'h e da da rizennañ hag da war bord war bord an henchoù quoi hag hi atav e falz ganti hag e vez atav o trouc'hañ pe raden pe traoù hag en doa graet eno diwar-dro er er c'hwistad bernioù raden ivez da lilat Michel Ferrer war an dour. Oh, gisti-biet, Hag Orjal Boka da liammañ anezho hag ale graet un taol ganeomp gant ar raden hag evidomp Chom a rae war an dour, petra? Chom a rae war an dour, met ni eo war gorrez hag hag o vezañ tout e-barzh. Just. Kar setu na yoa en abadenn a daoude gant glepet tout an dilhad deomp pe penaos penaos bremañ e reomp an dilhad. Gwellañ tra deomp en em diwiskañ ha lakaat an dilhad da vezañ. N'ouiemp ket an tad a yoa aet da welet e vreur hag e c'hoarezed hag ni oa o tiwall ar savet o tiwall ar saout kwa. Talai, ar saout ar saout zo foennog aze hag den me war-dro neuze. Setu pennad da c'houde, aon glevan tud aon da skañv, aon mont an eil petra zo nemet. Kar hag ne oa ket de koun ni. Ni, ni a yoa en oar pitiril. Setu Gast me bremañ ni zo... Gant ar stal deomp suilhet. Ki zo suilhet. Pet omp gad, pet omp gad ar gêr. Ni la, ni, me va breur, me ni, ni, ni zon da baseal er moment Diaes-sur. Setu ra deomp deuet deuet da zebriñ deuet da zebriñ un dra bennak d'ho koan. Da c'houde ma echu ho peus debriñ. Ya, ma bremañ kit da frailhañ da da evit mont da gousket kwa. Lavarit ho pater hag en em lakit e-barzh memes tenu met ur tabat on ba he... Diwall ar bater, me ar bater. Aotrou Doue, mirit an taol ba bouche pak chom re a freskat da voda. Mais ah ben, c'est vrai. Ya, ben aze e oa mousat gros a poent-se quoi. Goude Ha penaos 'poa graet anaoudegezh neuze gant ar gant ar heg da gant ar danvez da da heg neuze? Ya, ya, ba edo ket pell an eil da egile quoi, setu. A-raok an arvest bet graet war Mouger quoi, e-barzh en Afrique du Nord ivez. Ya, hag war-lerc'h an aze omp prop da c'houde omp bet dimezet quoi. Aze e oa brezel an Algérie, da eno bet en Algérie. Ya, ya. E Maroc, non. L'Algérie, ouais. Pegeit pegeit out bet en Algérie? Bloaz hanter. Bloaz hanter. Ya. Ya, ya. Bon, gellet cheñchet da skasoù ganez, emañ war quoi. Ah ouais. Alors, hag ah ba deiz all goulenn a ra din davo lavaret anv ez eo bet er galouper ivez, er reder quoi bep sul 'vehen Hag lez hag a-ziv pa tout parrezioù betek betek petra New York on bet ober New York? Ar maraton ya. Ah, ya. Da zek vloaz ha 60. Ur sport, ur sportour. Da zek vloaz ha 60 out bet c'hloupat e New York? Ya. E 12 e 72 neuze. Hein? E 72. Dek, dek ha 60. Non, mais un bloavezh, 12. Bloavezh. Non. Non, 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 n'eo ket mat. Ah, 76. Mais a de, e bloavezh, ne... Ba sec'hoc'h. Bloavezh mat da sec'h an traoù, ya. Penaos eo an patatez? Donc, 2000. Non. Non, c'est ket a bloavezh-se. 2006. Ah, ya, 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 bon, gardez 36, 36. 2006, ya. 2006, ya. 2006. Ya, né en 36, ouais. 2006, Hag a, hag a peus gellet dont a-benn da, da d'ober ar marathon d'an oad-se, quoi. Ja, mais war-lerc'h, meus meus ket ar-lerc'h c'hoazh, a-c'houde, oui, Betek va 75 em eus gellet pa oa kollet va gwreg eh ben da oun bet eñ parak E gant 'mije gellet ober c'hoazh. Chati pe c'hoazh. Evit anezhe, Goulvael Egoed, eus 72 hag en deus graet 12 kilometr ha 60 dec'h gant ar vale quoi. Hag en deus lavaret pa vec'h o kañvoz e raio 100 kilometr. Hag e penaos e poa... Gant piv e deus aet aon da New York ne deus ket a-unan? Tud a Vipalas. Vipalas. Kamaladed hag anavezan kwa, hag e huien e zean, setu moa goulennet diganto, donc-se hag e poan ez afen da d'o kwa. Setu Eo eo, allez, setu anezhe ganto. Mais re, tud yaouank tout, 40 vloaz pe 30 vloaz, pe me zo, me ket mat ouzh ar re-mañ, mais setu an dervezh ma bet ar loupad, oa me gwella din bezañ... Marc'had gouestlañ. Arabat din mont rengen amañ, gwella din ne vezan ket, ne vezan ket da... Penaos na penaos 'ma ar goun kwa. Setu on aet gwezhadig hep forsiñ an dra bet. Pad goude digad ar pardaez. Ha tout edon war war lerc'h. Mais evit lakaat anv evit mont da c'houzout da New York ankez kaout forzh piv ket lakaat e anv ret eo dit bezañ deja Oh non, non. Non, non, non. Non, non, ne chakibet e-keñver ar poent-se. Bremañ e kaout CV Ar passport a kaout da tout kement tra. Gouet a vont... N'eo ket kustum gant ul labourer-douar da redek evel-se d'ar mare-se, penaos ho poa kroget da redek? Ar Sul? Ez yaouank 'm eus bet me blije din petra mont ivez da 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 vale, da c'haloupat Kroget e skol pe? Hein? Kroget e skol? Non, memes ket, va va c'hoñje memes vale, je vais ket an deiz hep Eh bien, Troet on bet ar vale, muioc'h hag emañ bremañ bremañ an an tra bet kalz hein, met dizale petra da dizale ma n'eo ket warc'hoazh eo emañ petra gouel an Dreinted. Hein? Ya. La Trinité. Gouel an Dreided. Petra oa ma pardon Rumengol. Ya. Ba, da Gerlouan beneat da Rumengol e mer a veaj ur va droad. Mont a dont, mont a dont. Bon, non, bon na rien ket. Rien ket, rien ket, oh, oh, graet miche mont a dont, là, mais bon, bon, Pegeit a van aout, pegeit a van di. Naver dek munut eus bet lakaet da en ar vale. En ar vale, pas ar c'haloupat, hein, naver en ar vale. Naver dek munut. 50 kilometr. Bet izan va lakaomp war va labour-douar, war labour-douar, petra, 'meus bet a-wechoù graet pandeiz Gant al loen o frochat ar ti-chaod lakaomp. An deiz, eme amañ. Ema hag e rean 'meus bet 'meus bet rean ragul. Betek oh ya 60, dek ha 60 kilometr memes tra pan deiz kwa, war el loen. War an douar, war an douar, war an douar loc'het ouzhpenn, war an douar loc'het kwa, Ya, a dalc'hañ. Ya, ya, met e vo war poan d'al loen an dra bet ken emañ diwar gorrek se kwa, evit c'hwellat, c'hwellat. Ya. Ouzhpenn, an artichaod e vez paset derc'hentu aozet derc'h an toal hag a-dreuz goude-se quoi. Ya, Te peus graet ar kezeg ivez, t'avais bien? Doar patatez, ya. Ya, ya. A-dreuz hag a-hed, quoi. A-dreuz hag a-hed, ya. A-dreuz hag a-hed, ya, ya.